ulutaga nikua, gumatua ni dau vakayacora tiko ga na loma ni Kalou kei na nona cakacaka. Au via bolei keda meda kakua ni vakalailaitaka. E a na uto tiko ni vakasama ena mataka edaidai. Ni mai tarai keda tiko na draki eda curuma tiko, gumatua me tosotaki tiko ga vakamalua na nomu qarava na nomu Kalou kei na nona cakacaka. Na noda lesoni sa mai oti e 15 na yabaki, voleka ni 15 na yabaki na kena sa mai cegu tu na tara valenilotu mai Jerusalemi. Nodra sa lesu mai na imatai ni lakolako me ra mai tara na valenilotu. Volai mai na kena ivola vakamatanitu ka ra vakaroti kina na veivanua ena tai kadua ni Joritani me ra veivuke ena kena qaravi na cakacaka ni Kalou oqo. E rauta ni 60,000 na ilakolako era lesu vata mai kei Serupepeli na imatai ni lakolako ni lesu mai ki na veivakabobulataki. Sa yaco i Jerusalemi, sa tekivu na cakacaka. E sega ni yali vata kei na veidredre era sotava. Na veivakacacani ena loma ga ni nodra tiko, ka vaka kina ni ra mai tauyavu, e drakidrakita na bula, sa vaka me duatani mai na ivakarau ni nodra raica na cakacaka era kacivi kina. Na lailai ni vurevure e tiko, ni ra mai tauyavu ni lesu mai ena tiko vakabobula. Rau kacivi kina e rua na parofita, ka nodrau itavi sara ga me rau veivakauqeti ena kena tomani kei na kena vakacavari na cakacaka ni lotu, ni valenilotu. E a na parofita o Akeai vata kei Sakaraia. Me rau domo ni Kalou vei ira. Sota. Na nona tamata na Kalou, sa vaka me ra guce mai, sa veisau na ivakarau ni rai. Mai na nona raica tiko na ka levu ni nona veikacivi na Kalou kei na ka lailai ga me baleta ga na nodra bula yadudua. Sa biu na tara valenilotu, sa ra dui qarava ga na nodra dui matavuvale. Na ka e bibi cake vei ira ena gauna era sa sotava kina na dredre. Ia, ena nodra bula na veisiga, sa mai tao na tara valenilotu. E vakilai tale ga ena dela ni vanua. E vakilai ena nodra bula na tamata na veisau ni vakatulewa era sa vakayacora. Kaya na iVola Tabu, era sa kana, era sega ni mamau. Era kaburaka e levu na ka, e lailai na ka era lai tamusuka mai. Era gunu, era sega ni vakacegu. Era vakaisulu, e sega ni katakata rawa. O ira era cakacaka saumi, era tawana na kedra isau ena taga cicila. Sa dua na leqa levu e tara na vanua kei ira na lewe ni vanua, ni ra sa vakatulewataka me sa vakalailaitaki na ivakarau ni nodra qarava na Kalou kei na nona cakacaka, se me ra sa kua sara ga ni qarava. Rau kacivi kina na parofita e rua me rau mai qarava na cakacaka ni kena vakauqeti. Baleta ni sa tu leqa na vanua, sa qai toso cake ga na koya na ka era nanuma me ra rawata, sa sega. Sa qai toso cake ga na leqa, toso cake ga na vakaloloma. Baleta ni ra sa nanumi ira ga vakataki ira. Na ka au via taroga tiko vei keda vakalekaleka sara ena mataka edaidai, ena gauna dredre da curuma tiko oqo, vakacava tiko na nomu qarava na nomu Kalou? So na ka sa vakalailaitaki? O iko ga kei na Kalou drau kila. Sa musu mai na isau, sa mai lailai tale ga kina na kena qaravi o koya e lako vua na Kalou kei na nona cakacaka. Ia e rau sota sara tu ga na fika ya na noda rai vakatamata. Sa lailai ga na ivurevure, sa lailai tale ga o koya e yalataki vua na Kalou. Se sa cegu mada o koya e lako vua na Kalou. A cava e bibi tiko vei keda na ivavakoso ena mataka edaidai? Ena gauna bolebole, na gauna dredre eda curuma tiko, na cava e bibi duadua tiko ina nomu bula? Se bibi tiko ga na Kalou? Se sa bibi na bula ni vuvale? Se sa bibi na bula vakavuli? Au sega ni kaya ni ra ca ya. Na cava na ka bibi duadua tiko vei iko, vaka kina na nomu matavuvale? Na ivakarau ni nomu vakayagataka na nomu gauna, na iyau kei na bula, sa dau tukuna na ka e bibi duadua tiko vei iko. Na ivakarau ni nomu vakayagataka na nomu iyau, na ivakarau ni nomu vakayagataka na nomu gauna, kei na veika o vakayagataka kina na nomu iyau kei na gauna, vaka kina na nomu bula, sa tukuna tiko na cava e bibi duadua tiko vei iko. Sa matata ya, e? Kevaka eda kaya ni bibi tiko na noda qaravi Kalou, qai sega tiko na iVola Tabu mai vale, sega tiko na ivola ni sere, e dua tale na tikina ya. Kevaka eda gusumusu lotu tiko, sega tiko na noda soli, e dua tale na ka. Ka au via veivakauqeti kina na mataka edaidai, na vanua o sa toka kina, yalovinaka, tosoya cake ga vakalailai. Vakavinakataka ga vakalailai na ivakarau ni nomu soli ka, na ivakarau ni nomu lakova na lotu, na ivakarau ni nomu vakaiyautaki iratou na gone mai vale, na iyaya ni lotu. Tosoya cake ga vakalailai. Kei na ivakarau ni nomu soli iko mai ki na cakacaka ni lotu. I vei na vanua o vakayagataka vakalevu kina na nomu gauna, nomu iyau kei na nomu bula ena gauna bolebole eda curuma tiko? A cava soti sa vakalailaitaki? Dua na Au kalougata ni bau rua na koronivuli matanitu au veiqaravi kina vakalekaleka. E dua era tu kina e levu na vakoroi lelevu. Sa caka na veidigidigi ni vakatawa. Sa ra vakaiulubale mai. Sa qai mai ciqo na itavi vakaivakatawa e dua e cakacaka tiko i valenikuro. E so na ivakarau ni rai. Vaka e ka beci vei ira na vakoroi lelevu qo me ra cakava tiko na cakacaka ni lotu. Dau qaravi tiko na masumasu ena veivula. Mai na dela ni veinuku. Dau lako yani ena vanua ni masumasu ena veimacawa. Sa dua na ka e veivakauqeti ni da raici ira na turaga ni valu lelevu qo era sa dabe toka me ra waraka na gauna ni nodra masumasu. Kece era mai masumasu. Au sa kaya vaqo, ke ra sa lako mai na ka lelevu qo, ke vakacava keda na ka lalai. Era solia na nodra gauna me ra mai cuva vua na Kalou oqo. Ia au vakavinavinaka e dua na gauna marautaki na gauna ni veiqaravi. E dua tale na koronivuli, na iliuliu sara ni koronivuli sa tu i rara ni valenilotu. E koya tale ga e qasenivuli wilivola ni Tiko Tabu. Sa ka totoka ni da raica na nodra bula na turaga oqo ni ra sa qarava tu na nodra itavi. Na vanua oqo sa toka kina, soli iko mai. Solia mai na nomu iyau. Tosoya cake ga vakalailai na ivakarau ni nomu qaravi tavi. Na cakacaka ni Kalou e gadrevi me na tarai cake tiko ena veigauna kei na kena veitabatamata. Nikua au mai sureti keda ga. Kakua ni suka i muri na nomu qaravi Kalou. Kakua ni vakalailaitaka na nomu soli. Vakalevutaka. E dua na fika veicalati. Ia o na qai raica na kalougata ni Kalou ena nomu bula. Sega ni tiko vei au, na Kalou ga ena qai dolea vei iko. Ka levu na ka sa musumusu mai ena gauna nikua. Kakua ni musuka ga na nomu gauna vata kei na Kalou, kei na ka o cau kina vua na Kalou. Baleta ena italanoa e koto ena Akeai, sa dua na leqa levu e tara na dela ni vanua, ni ra sa vasukasuka ki muri na tamata ni Kalou ena nodra qarava na nodra itavi, kei na soli tiko na nodra gauna ena nodra vakaitavitaki ira ina cakacaka ni Kalou. Sa via tinia na vakasama lekaleka oqo, e dua ga na ka au mai kerei keda tiko kina. Kakua ni vakasukasuka i muri na nomu qarava na nomu Kalou. Kakua ni vakasukasuka i muri na nomu soli ka vua na nomu Kalou. Veitalia ke sa lailai mai na ka e vure mai kina na iyau ni vuvale, koya me lako vua na Kalou, yalovinaka lako ga. Mata qori na ka au sa via yalayalati oti kina. Sa qai tukuna vaqo na vosa ni Kalou vei Akeai. Na Kalou, o koya sa bureitaka kina na tegu ko lomalagi e cake, ko vuravura tale ga sa bureitaka na vuana. Ia, kau na kaya me dausiga na vanua, kei na veiulunivanua, kei na sila, kei na wai ni vou, kei na waiwai, kei na ka sa vuataka na qele, tamata tale ga e dausiga, kei na manumanu. Luke wase 10 tikina e 27. Mo lomani Jiova na nomu Kalou ena lomamu taucoko, kei na yalomu taucoko, kei na nomu kaukauwa taucoko. Lako vua na Kalou. Qai lomana na wekamu me vaka ko sa lomani iko. Na Maciu wase 6 tikina e 33. Dou vakasaqara taumada na matanitu ni Kalou kei na nona yalododonu. Ka kece ga oqo ena qai kena ikuri vei kemudou. Au kaya tiko, e dua ga na ka au mai tataunaka tiko ena mataka edaidai. Na gauna bolebole eda tiko kina oqo, kakua ni suka i muri na nomu bula vakayalo. Niu kaya na bula vakayalo, e tara na nomu soli ka, e tara na nomu vakaitavitaki iko ena cakacaka ni Kalou, e tara na bula rarama. Sa dua na bolebole levu ni da sa rawata me da tu dei ena gauna bolebole, me da tu, me da qarava na Kalou, ka solia taucoko kina na lomada, na noda kaukauwa taucoko. Sa na vakalougatataki keda na Kalou. Na yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu. E ceguva vakalougatataka na Kalou na nona vosa e noda tiko ena mataka edaidai. Sa cuva ena masu. Vinaka vakalevu na neimami Kalou. Veigauna dredre keimami dau curuma. E sega ni galu na domomuni ni kacivi keimami me keimami qarava na nomuni cakacaka. Keimami sa ligamuni. Keimami yavamuni, keimami domomuni. Keimami sa kerea mo ni vakaukauwataki keimami ena gauna bolebole oqo. So beka na ka keimami sa vakalailaitaka, ni vosoti keimami na neimami Kalou. So sara beka na ka sa mai boko, keimami sa kerea na Kalou mo ni vosoti keimami. Ni vukei keimami me dei na neimami bula ni vakabauti kemuni. Kemuni e tu vei kemuni na ka kece ga, o ni sa lewa na ka kece ga, e nomuni na veika kece ga. Keimami vakabauti kemuni, keimami qaravi kemuni, me liu tiko na neimami vakasaqarai kemuni. Ka kece ga keimami gadreva ena qai kena ikuri ki vei keimami. Vakalougatataka na nomuni vosa, ni vakalougatataki keimami na ivavakoso. Ena dua na macawa vou, gauna vou keimami na qaravi tavi kina. Keimami yalo vakacegu tiko ni solia na neimami vinaka taucoko kei na ka kece keimami rawa ni solia. Mo ni rokovi, mo ni dokai kina na neimami Kalou. Masu ena yacamuni Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Emeni.